A lu ai ngwi pyaw ai nhtoi hkin ten rai u ga, Laka Sa muna kyit hkai magam dap kaw na e woi awn galaw ai online mungga hta e Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyu hpe shakawn ai law. Anhte rau Karai Kasang a mungga hpe e n-gun atsam la sa wa na matu, shawng nnan Chyum daw langai hpe e hti mayu ai. Yawshu a laika daw kaba 1 daw kaji 9, nang hpe ngai hkang sade ai n rai ni? N-gun hta ting nna myit n den shaja u, hkum hkrit e, myit hkum hten e, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam gup hta na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Ndai Chyum daw gaw, Yawshu hpe e Karai Kasang n-gun jaw ai hte e, ndai Israela amyu masha ni hpe e woi awn na matu, bungli kaba hpe e shi hpe tsatsam ai hte e n-gun jaw ai Chyum daw rai nga ai. Yawshu na shawng hta e gaw, Mawshe gaw ndai Karai Kasang lata la hte maren, ndai Egutu mung kaw na e Israela amyu masha ni hpe e Hkanan mung de e shang lu na matu, Karai Kasang Mawshe hpe e shangun ai hte maren, Mawshe gaw kaja wa ningbaw kaja tai let e, Hkanan mung de e woi wa sai. Ndai hku woi awn let e woi wa aten hta e, Israela amyu masha ni Mawshe hpe e apawt angun tsun ai lam ni, nkau mi gaw mara tam ai ni, nkau mi gaw Egutu mung de she bai nhtang wa sa na law, anhte hpe ya na zawn jam jau jaw ai, ngu na e tsun ai ni law law mung shi hta e hkrum ai. Dai zawn re hkrum ai aten hta e Karai Kasang gaw Mawshe hpe e n-gun atsam jaw re na e, Mawshe mung kaja wa ningbaw kaja tai let e, Israela amyu masha ni hpe e shaning 40 ning tup shi woi awn wa sai. Rai timung, shi kaja wa Hkanan mung de e shang lu na mahka hta e gaw, Karai Kasang gaw shi hpe e woi la sai. Woi la ngut ai hpang e gaw, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e, ndai Israela amyu masha ni hpe e, shi a ga sadi mungdan Hkanan mung de e woi shang na matu, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e lata la ai. Lata la ai aten hta e, ndai Mawshe a hte e Yawshu a lam hpe e anhte bai myit yu ai shaloi gaw, Mawshe chyawm me gaw, Karai wa Karai Kasang hte e shi ating tawk, shi Karai Kasang hte e ga shaga, Karai Kasang hte kanaw mazum let, ndai amyu masha ni hpe e 40 ning tup shi woi awn wa sai. Dai hta e, ndai Yawshu na aten hta e gaw, Yawshu na shi gara hku Israela amyu masha ni kaja wa ndai bungli kaba hpe e shi woi awn na ngu na e, Karai Kasang shi hpe e lata la aten hta e, shi a myit kata hta e gara hku hkam sha na ngu hpe e, Chyum laika hta e gaw n rawng timung, anhte shinggyim masha langai hku na e myit dat yu shaloi gaw, shi gara hku na e ndai ya na zawn amyu masha Karai Kasang lata la ai ndai amyu kaba hpe e gara hku shi ndai woi awn na ngu hpe e shi mung myit tsang na re. Nna e, kaja wa shi wa ndai Karai Kasang ga sadi jaw da ai, Karai Kasang jaw ai Hkanan mung de e kaja wa shi woi awn lu na i, woi shang lu na i, ngu ai shi na myit hta e mung, shi hta e hkam sha na re, ngu nna e, Mawshe lu woi awn ai zawn shi mung, Mawshe zawn shi lu woi awn na i, ngu nna e mung myit, shi na myit hta e rawng na re. Dai hta sha n-ga, ndai lam Mawshe grai hkrak ga ndai Israela amyu masha ni hpe e woi awn ai aten hta e, Israela amyu masha ni a ningbaw wa hpe e n kam ai zawn ni, mi e tsun ai, aput angun tsun ai lam ni, pawt sindawng ai lam ni, mara tam ai lam ni law law hpe shi mung makau kaw e yu rai na e, ndai mabyin ni hpe e shi ma mu mada aten hta e, kaja wa shi Mawshe na shara kaw e shi lahpa galai rai na e, woi awn sa na ngu na Karai Kasang lata la aten hta e, ndai amyu masha ni shi hpe e gara hku nga na ngu na e mung, shi na myit kraw kata hta e hkam sha na re. Ndai zawn hkam sha lam ni gaw e, dai ni anhte shinggyim masha law malawng mung, dai zawn sha anhte hkam sha ai. Dai ni anhte magam bungli langai hpe e, anhte ningnan ngu ai magam bungli langai hpe e galaw na, lahkam htawt sa na ngu ai aten hta e, anhte myit kraw kata hta e, ndai bungli hpe e ngai wa lu galaw na i? Kaja wa ngai na hpang hkan nang ni, ngai na npu na masha ni, ngai woi ai ni wa ngai na ga madat na i? Ngu ai myit ni mung anhte hta e rawng chye ai. Shing n rai, ningbaw langai hte langai galai wa aten, tinang hta ndai tsaw ai ni hta e tinang gaw bai shang tsap wa aten hta e, Aw, ngai shi na zawn lu woi awn na i, shing rai, ndai ni wa ngai na ga madat na i, ngai atsawm hkrak rai na i, lu woi awn na i, ngu ai tsang ai myit ni mung anhte hta e rawng chye ai. Dai zawn sha, nkau mi chyawm me gaw n rawng ai ni mung nga na re, rai timung, law malawng gaw ndai myit rawng chye ai. Dai majaw, Yawshu a lam hpe e anhte, ndai Yawshu a daw kaba 1 ndai chyum daw hpe e anhte hti ai aten hta e mung, Yawshu hta e dai zawn re ai myit masin ni shi hta e rawng na re ngu na e, lang hta anhte Chyum laika hti ai shaloi anhte mu mada lu ai. Dai majaw ma, Karai Kasang gaw shi hpe e, Yawshu a laika daw kaba 1 daw kaji 6 hta e gaw hpa baw tsun da ta nga yang gaw, n-gun hta ting u, myit n ten shaja u, ngu na e shi hpe e n-gun jaw ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. N-gun hta ting u, myit n ten shaja u, hpa lam hta e n hkrit na matu, hpa lam hta e mung n tsang na matu, Karai Kasang gaw nang hte arau rai nga ai ngu hpe e, Karai Kasang gaw ndai Chyum laika hta e shi hpe e n-gun jaw taw ai, ga sadi jaw taw ai lam hpe e anhte ndai Yawshu a laika hta e, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e lata la let, aten hta e lata la let, shi hpe e ya na zawn n-gun jaw let e, shi hpe ndai amyu kaba hpe e woi awn na hta e shara jaw ai. Kaja wa ma e, shi hpe e ndai hpa lam hta e mung n hkrit na matu, n tsang na matu, na a nang sa wa ai lam magup hta e, na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai. Karai Kasang gaw nang hte arau rai nga ai, ngu ai ga sadi hte e, Karai Kasang gaw shi hpe e makawp maga taw nga, lam woi nga ai, ngu hpe e, ndai Chyum laika hta e anhte mu mada lu ai. Kaja wa mung Yawshu, Karai Kasang shi hpe e n-gun jaw ai hte maren, shi mung grai hkrak hka, Karai Kasang a matsun ai hte maren, ndai Israela amyu masha ni hpe e, Karai Kasang a ga sadi mungdan hte e, shi nan woi awn let e, ndai mungdan hpe e shanhte madu la lu ai lam hpe e, anhte ndai Chyum laika hta e anhte mu mada lu na re ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte rau n-gun atsam la sa wa na hta e, Karai Kasang gaw anhte hte arau rai nga ai, ngu hpe e, anhte n-gun atsam la sa wa na matu re ai. Dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte a galaw sa wa na magam bungli ni hta e, anhte tsap taw nga anhte a shara hta e, kalang lang anhte myit taw na zawn re aten ni, n byin sa na re ngu na e, yawn ai aten ni, myit kaji ai aten ni, law law anhte hta e nga wa na re ai, nga wa ai aten hta e, Karai Kasang gaw anhte hte arau rai nga ai, anhte hpe e hkum hkrit n tsang ra ai, ngu ai, anhte hpe e n-gun jaw ai hte e lam madun ai Karai Kasang gaw anhte hte arau rai nga ai, ngu hta e, ndai Yawshu a lam hpe anhte hkaja rai na e, dai ni anhte a langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hta e, hpa lam hta e rai timung, gara shara kaw wa mi rai timung, gara magam bungli kaw e wa mi rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte arau rai nga ai, ngu ai ndai Chyum laika hta e mahta rai na e, Karai Kasang a mungga hpe e n-gun atsam jaw mayu ai law, chyeju kaba sai.